Nangtum aphan chetong lo, silo korpi, nahole Diphu le lelo. High secondary mana do? Prapti kan bo. Thank you lo de, bai ni anta. Rongsopi ta arje lang mi-u. Pini abang ke Dongmukak pen Diphu chedai pajal hedi ama tovar abang sang ham lo yo. Apu Thong Nokbe College adung lo, dak ali kachetok along hedi. Non akimi atovar lo he halake, four way hedi. Amat bike abang jangsi kok amat. Lapu chonghongbom, chonghongbom, chonghongbom lo amat kachechini. Lapu alang tepu pusi nang hang hedi, korpi aphan chetong lo. Amat hatum ta scooty pen si vang, amat halatum aphan si chetong lo amat, anke jangthu nang en pidam tha pajal hedi, nang en pidam tha mane phase nam rapen nang pajal lo, amat alang tame jangthu thai dami, nang lon pinoi pajal he. Lasi halatum aphan abang si tangka lo dun lo non. Inghongbom lo, lasi nang ke-en pidam lo. Mo-an nangpaklang pu chetong lo te lapu. Akesa rai jo, lapen si dai pulo. Nang kopai ve na. Ne kai ke lason si. Mane ajangthu abang ke lason de. Pale vekji pajal. Mane hala helom dokan jo thap lo te 10, 20 rupees tame damji. Ti mati de asap sap bisi lasi leibo pu alam lo. Ining si the do hajar he mane leibo pu alam lo. Per hala petrol pump an hedi. Amat le le de lo dak si sang ham lo no asap swe lo yo. Prapti kan bo. Nangtum aphan chetong lo silo korpi, nahole Diphu le lelo. Chingdoi pon nang arat po, leke le he, tapi dak pen chingdoi pon nang arat po. Non ke alangli aphan chetong lo lo. Kalang ma. Thong Nokbe bo kedun. Korpi. High secondary mana do? Oh, pining kono second year? Oh. Jo, lata si kita si nang ke-en pidam lo. Choro lo de, banghini anta me. Amen si ni hapu ke ajer pi anta yo. Thank you lo de, banghini anta. Aino. De korpi, dampo mante. Chothang nang lo dun mo ve. Ha? Tangka dam ma? Scanner dam ma, pidun po. Ha? Kali phone dote nang pidun po ni. Kalang ma. To de ante, banghini anta me, thank you. Oi, to, choro lo. Lapu korpi aphan chetong lo. Nahole la thanle chetong di asonte, non son inghongbom mo. Nahole bike no chingdoi pon nang arat pon ne pine chini. Lasi damang, apan nangpaklang pon bompo. Center tame bur ponji puson pon ne anta. Amang ane, ning chethe do. Ama jirpo aphan thon rong lapu, Tekelangjon ahithi adung an jirpo aphan thon hedi. Ajangthu kedo dak petrol pump an lei pu alam lo, amat la-an thon rong. Ma non bai lei bon pulo lele de lo. Na dak pen dam nangkok po yo kopulai. Ha, non abang thap long chet po yo. Nangle rok lo lapu. Korpi atum ajoine lo. Choro lo alanglitum banghini aphan tame. Nangle rok lo yo dak. Non abang ke an thap longpo. 300 tho lei bo Diphu. Diphu le chit ta choklo. Non abang ke dak yo. Toll gate along nangle lo. Phuloni area lo lake. Non center le dapo kele abang ke. Daksi mohor enji po yo. Lapu kesar hai pen, pulu pen. Yo, daksi mohor enpo pulo non abang ke. To, ena. Ke dak pen abang ke kedam thupo center bur pon nangpo son pon ne. Non abang ke dak center along nangle lo don to. Yo. Jambuli athon tame dolo. Ladak tame festival biber kadokave tame chinilo. ZKYF ahut hedi. Eneke bang akhei atum ke Durga Puja hedi. Durga Puja October achiklo ba. October achiklo. Laso lote itum ZKYF tame biber ladak lo center lake tovar arai ma lo main road adung lo. Nelitum Diphu kechedam ning ke lapu lo. Lapen Dongmukak na ke lapu lo he. Yo, daksi dolap lo phu Rangsina Sarpo atum tame. Wow, yo. Pini abang ke adung an tame vanglo, mohor enlo. Nangliphan tame nangpaklanglo. Yo, Jambuli athon lo yo, non abang ke ta an jo thai. Kopi athai lo ne, amen ketok do-i bo dak ho. Ke bojaru tame do yo, kelang misoli. Dak tok ning ke Ruptalin along e tho di. Ruptalin along e tho, theklong tahai. Lapen ladak ke yo stage dolo, stage ke la elong vet mati di. Ladak si ajat tame dolap lo, kekan kelun ekdom ajat dolap lo. Non abang ke Diphu si ansi pali po, dak tame alom so sang tekang kroi, arnivang le tovar adung sitame di, penang penung sun tekang ke, lapen nanglitum tame vlog tame theklongle, penang penung neli an Dongmukak pen Diphu kedam dam vang vang pusitame di neli center along bor tekang ke tame non abang ke bor tekang lo. Labang ke chikimo adim lo yo, kachevoi tang atum aphan di. Lalo jo, ladak abang ke stage lo, adung ane damde lo, lake school lo. Arlong adung, tovar arai, langme-o, juime-o jo, ekdom pura 360 view lo. Ladak tame stage do bon jo, eneke. Do, dak ta open stage. Da, damang ma. Lapen hemtap tame do yo, nanglitum theklongle, theklongle ne. Uhu, monit do dak ke. Non abang ke dak Manja hithi nanglelo, sting nangnam yo. An cheche pinang so hala tap tap pen. Ma an ta por thai tu le sting. Lama sting ne bang an cho eh. Sting se point tu. Hello bhai sahab. An cheche pinang sting si paprang ko. Oh, lagi ingkrang ponte. Energy do mo ni ko. Sa kola nam pon thuma alam ke. Laso amun PM jui ponji kejui dam yo. Onghem si jui ponji po, dak tovar arai 7 Mile lo. Dak si wor ponji po. Si ong hem chedam mate pon nangkoi mati di kecho ahormu ke. Ake-ong le pupe sitame jos dun nam pro ining non. Kabang ok adin ke. Dah. Sekarang ma. Nang mun pihan lang nampo. Ya, next nang man di sini na. Oh, ave. Sini dolo. Oh, 7 mile kali, 6 mile. Finally nangle along non bang phone call po. Nangkebar lo, nangkebar lo. Coba tu jai. Bar le non bang ke. So, ako sapi darje lang mi o. Lahan sini masih deh ho. Ha? Lahan sini deh. Itu maso. Oh, somir lang mepik an ju. An sini li reels ta me-en lo. Somir pu. Ke nang ke laso room. Aram pik jai di. Mane mir aroom si abin ta me do puja. Ni ma laphan ho don atum. Chinine lahan ke ho. Jina inghipi tho. Oh, neli ong asapi lo don atum long undedet pusitame. Masa lo na chingnere lake, lake punu lang pa di lake nang un pilo yo. Long undedet pusitame. Aron de lake. Aron musi mane kacheron tho. Non abang ke yo, lapu ong atum pen lam chingki bom amat sa abang nangvanpi lapu korpi abang. Lapu punu tame dolo, lapen lapu ke Jina hem hini lo, lapen lake ong lo, ong pen hini lo, lapen hini ke. La them si sa junji pu jali. Chinghon soli. Tin kok lo sa kali don atum. Juice, Coca-Cola sa tin kok lo. Birta ke so lo, mesen nang bo. Ha punu? Birta mesen nang bo. Neli punu lo, lapen lapu neli ni lo, lapu Jina hem hini. Anke labang ke neli ong lo yo. Neli pai achikle pulo. Ama e-ong hem tame nai jui do. Dam lo bang chiru non ri. Non bang ke hem ansi pale dampo. Sapso simple vlogs ta he lake adong mokak pen hem an chepale pu lasi nanglang noi pulo nangpaklang pulo nanglitum aphan. Lasi interesting thu ne thang thik ave. Lapu pinu tame yo balting nangchi-ot ker le lo guna to dam le pone. Na la pinu. Nangchine bon la. Oh, asopo han jongsi chine pote di. Ne pine, oh, dong moka pen, hem pen. Nonsi Diphu pale lang pada. Manang bo de kang koi. Kong si han se dang nang koi mati long undedet tame. Lapu ke ne pai lo, neli pinu lo. Ha? Lahai, jirpi jirpo ke dobom bo, jirpi jirpo ai chepajui melo pinu nang ta. De pinu dam thula. Jus nang jun nang le dala bo. Oh, mo pen jo lahan ne pajui yo. Lahan chini ma chini ma. Chini. Hala dak tokbi hem he koson. Phu men son lo. Ati isi bang lo. Bang kini tim putu bang ete ke bang nang ba ting ke jona sini lagi chini ko. Kan lo lasi nang pachini lo bo nangphan te. Oh, neli pai bong lo tame, neli pinu. Non pachini de yo rong asor side lo dak tame, 6 mile area tame di. Dak dong mokak pen asor side lo dak. Arje mi. Arje mi o. Dam selang de pinu ante. Non abang ke hem tame nangle lo don atum lasi. Laso video abang ke mo pen nanglitum tame ni pulo ladak, simple vlogs tu hem kechevang. Lasi kadokave hem tame choro lo laso video lang thor apot. Hala dong mokak pen la Diphu hem kechevang anang lang thor apot choro lo kadokave hem tame lapen laso video si lang mesen mate like pino lapen akimi lang atum subscribe mo lapen nangli jirpo jirpi hem tame share vek. Share ke share vek non puke nangpuver sitame nanglitum share sede ati. Interesting ta haipo mo pen nelitum, ong hem tame bur tekang ji tekang lasi kadokave tame share tha laso video un-an ke de. Mo kaprek a video le ako chetong kena. Kadokave tame. Bye bye. Hem chele lo non abang ke.